Право собственности есть у вас документы? Есть, с собой нет. Покажите, на каком, на каком, основ, на каком основании вы имеете... Основание постановления. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче кашни кунах ҫакнашкал ӳкерчӗк. Пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ҫул-йӗр инспекторӗсем Йӑлӑма каякан пур водителе те чараҫҫӗ. Мартӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа апрелӗн 5-мӗшӗнчен пирӗн Заволжьӑна кӗрекен ҫула вӑхӑтлӑха хупнӑ. Глава администраци йышӑнӑвӗ тӑрӑх пирӗн Заволжьӑна кӗрекен транспортсене тӗрӗслесе кӗртсе яратпӑр. Ҫак тапхӑрта Заволжьӑна кунта пурӑнакансен, хӑйсен харпӑрлӑх пур ҫынсем тата ӗҫлекенсем кӑна кӗрме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен пӗрле ятарлӑ ҫирӗплетекен документсем пӗрле пулмалла. Ҫавсене пӑхса кӑна пирӗн сотрудниксем вӗсене малалла Заволжьӑна кӗртсе яраҫҫӗ. Ҫак ҫирӗплӗхе ахальтен туман. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пӗр эрне вӑхӑтлӑх канмалли кунсем пулни пирки хушу кӑларчӗ. Апла пулин те иртнӗ канмалли кунсенче ҫынсем килте ларас вырӑнне ҫут ҫанталӑка талпӑнни палӑрнӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра ҫеҫ шӑматкунпа вырсарникун 30 пин ытла ҫын пулнӑ. Нумай вырӑнта кӑвайт чӗртнине шута илнӗ. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ахаль чухне канмалли кунсенче кунта 10-15 пин ҫын таран ҫеҫ пулать. Малашне ҫак йӗрке тата та ҫирӗпленет. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑх тапхӑрӗ тесе йышӑннӑ. Апла пулсан вӑрмансенче кӑвайт чӗртме юрамасть. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.